Chule Pathen lhacha jong itam mong mong tauvin inam sung uva. Hia chu inam u damna dinga pan ilah uva, pahbang a ilun uva, inam u kiledoh theina dinga pan ilah cheh diu ti hi, tunia taona lhagao mei ti khom a ipohnat pen u chu chu ahi. Khamna thei nia drugs a thi dia tamtai chate ho, taopeh ute, counseling a hin pui ute. I umna mun a i houbung mun a counseling bolpeh ute, khoh poi. Hilai mun sese ti poi Pathen in. Na nam u hilai a kavil jin hung in ta nan kou thu ahin. Hilai tilou Pathen hou ta hiuvin ati na jong um poi. Ahivanga, hung in naseipeh nge, namusah nge, lungkhat nahi nadiu. Tampi tah nakituto chu kei dinga khat nahi ati. Pathen hi chamna Pathen ahi jeh chun kicham ding, kingailut ding, kituto ding, lungkhat na nam kong tol a, lungkhat na lhagao mei ti ding ti Pathen lungdei. Adehset a i mimal hinkho hi Pathen in apuna e, na pengthah hinam, ka pengthah hinam. Kikhol utin. Pengthah lou a, leng le lal khat, sap le leng khat in hi kha ding tijat um e. Pengthah lou a, hou lhacha in kigel kha ding tijat um e. Pengthah lou a, Bible in sim sim ding tijat um e. Pengthah u hite. Na pengthah teng na sunga hin, ngailutna le kipana le chamna bou hung pot tave ta. Nam ngailutna hin nei te, mi ngailutna hin nei tave ta chu. Hiche chu, vo gul suson ho na sung uva kona, um chu hung pot na ahi ti chu. Hiche chu hung let lha jeh a hung potdoh ji ahi ti e. Hiti ahi jeh chu tuna i sung uva um pa hung potdoh chu i kihet soh kei uve. Pakai lunglhaina le i nam damna dingin i bonchan lungkhel utin ken jong nangin jong kipah tah in Pathen houkhom utin Pathen dong utin. Tua jong i maban hinkho diu i sei thei pouve. Phat khat le i nu kihal thun in, phat khat le i kiman thun uvin, phat khat le i kithat thun uvin. Hiche jouse Pakai in eituh tangpi u ahi bouve. Seithei lou i hinkho i dinmun u hin, i bonchan taonan pontho jing utin, nute pate taona jal a, lhagao mei nati jal a suhgim chang ho, Jesu Christa thohna geldoh in. Linga kijep teng le ngakoi 14 in aphe vo an koidoh jin. Ana e kaden, nangho jeh jong ati poi, thipbeh na thoh e. Amai achil aset uvin, achil aset khum in, nang jong kihuhdoh, nangmo jong huhdoh tang, keiho jong neihuhdoh tang ati uve. Song chu changlhah sosah tang ati uve, abol thei soh kei e. Ahivangin, aloupi kiphonna dinga chu thohgimna chu akoi ahi. Galjona dinga chu thohgimna chu aumsah ahi. Tuni nihon ithoh soh kei uve. Hiche chu ithoh jou teng le galjona inei diu ahi. Amen. Pakai in jong adonbut paipai poi, nihon jong donbut paipai pou hitin. Umsah phat utin thoh phat leu hen. O Pakai in athutip chu thon lou ding ahi. Hiche chu ikinep u ahi. Amen. Inam pumpiu pa banga ilunna dingin Pathen in phatthei eiboh hen lang. Tuna Christa jal a genthei tho jouse Pathen lhamon eipeu hen lang. Inam sung uva damna, chamna, kipana aum theina ding le, chule mitchol bai hon Pathen akimu uva, khamna thei bol ho apengthah uva, inam u hi Pathen lungdei hung hina dingin taona in point in ana kop u hite ti toh kahin sei hintin, kei phat chan chu hintin, tuni bonchauvin taona, taokhomna nanei utin. Khatna a lungkhat hina ding. Anina a, inam uva tuni chana pengthah nailou ho pengthahna ding. Athumna a Pakaiyin, kingailu tah a inam pumpiu, o lungkhat kanga eikoi theina diu. Ibonchauvin taona nanei utin, tuni phat chaina jong hin neipai tang kati, phat no chaina nahi tante. Oh, praise the Lord. Jesu thisan. Amen, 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 amen. Kakipah uve Pakai, tuni chan kanam u neivil uva, neiumpi uva mi hijat ten jangtol le na. Lhagao mei kati khom uva namaicham kabel khom ahi, loupi e Pakai, nang kathangvah e. Intin le mitin chunga nangma hung kichoisang in Pakai. Tuni in, o, nalhacha, naseijui Paul, Corinth mite dingin lekha nathot in, kachung thu khol hih uvin Jesu um nai. Kachung thu tan hih uvin Jesu um nai. O, Matthew sunga jong, natutu nakiat ding ahi ti thu nana sei a. Nahoupina ho achang kajauvin kakipah uve Pakai. Nangma loupina hung changin kanam sunga nangma hung kichoisang in. Nam mipiten chol le la lhagao mei kati jing uva. Nei thupi kanit uva le, nangin naloupina neimusah ding jeh uvin nang kathangvah uve. Tunin nang jeng jong Jesu ka Pathen u chu Beelzebul lengpa thilha nakiti e. Hijongle hiva chun nangman nadonbut pon nalethuh poi. Thilha tah nando ho nasumang thei vang nakhongai e. Namaiya chilset ho jong nangaidam e. Nana tenga sun ho jong nangaidam e. Lingkon a naphel a navou kaidoh ho jong nangaidam e. Cross gitah naput lai namaiya chil ahung set uvin. He Pa, amahon ahethem pouvin nati bouve. Ahethem lou jeh uva eidou da le hi ngaidam in nati bouve Pa. Tunin keiho jouse thohhatna neipeuvin lang, ngaidamna neipeuvin lang, keiho jouse chihna neipeuvin lang, hahsatna, gentheina le housetna le musetna toh ho jong lhamonna lungmonna napeh dingin kataouve. Ikim chunga loupina hung chang tan tin, kipa thu seiyin, kanam pumpiuvin lungkhat in, namin kahin thangvah uvin, Nazareth Jesu minin kahung taouve. Amen.